wawusethambekeni ukwiqala elithambekele koyisweni kwathi uMoses okanye uYoshua noCaleb before kamajwathi bathi Thixo ukuthe uzohamba ngaphambili uphi kule mfazwe kuthi izulu lathoba amatye ngokwalo umkhosi kaYoshua noCaleb awenza nto kwathi izulu ngokwalo langena emfazweni kula nyaka uqala ukuthi uThixo mayibe nguyozoqenga amatye Thixo qenga amatye ngoba utshaba lwam lunamandla kunami wathi lo mfo langa yima ngoba uYoshua wayefuna uba umkengi wamatye awakengi ukhanyeni senitsho kuThixo kwesibini senjonge le nto sanukoyika uthi uIsrayeli kwakhutshwa inhlolo kwakazamele basopha inhlolo ozithumeleyo kwathuma amadoda elishumi elinesibini ahamba kuthi mfo kaBhukwana akhwela phezulu kwentaba alifike ilizwe alihlona ngapha kwaphuma uYoshua noCaleb bahamba bangena ezweni bahamba kulo mhlaba babuya nezikhabo zelizwe kwafika ixesha leripoti sesinhlanu siyaphucuka kwafika ixesha leripoti amadoda elishumi elinesibini aphakama kuqala athi lona ilizwe lihle kodwa khona amadoda elalizwe zingcilingene sithe thina sakuzijonga sazibona zifana nentethe kwathi kwakhe majority view lelo majority view aphakama amadoda amaluthika ephethe evidence athi nali nazi izikhamo zalilizwe masiphakame sihambe siyothatha ngoba uThixo ohamba phambi kwethu usilungisele ngifuna ukuthi ungoyiki into kulo nyaka ngoba zikhona izindlela kule nyaka zilindwela in the next 7 months kodwa inodingekayo i-evidence ungaboni ubukhulu bakho uzungakhaliswa kukubona ihambo nzima remain in that hambo nzima ulindele uThixo because uthe ndinawe andinawushiya ufuneka xa ubona izinto zingabi kakuhle uphi noThixo ubethe akafunisha Thixo ancede ihambe ngayo indlela kodwa nje sekuthi xa kukubi uthi langa umama ucela ilanga nje uthi langa umama langa kodwa ukuze uThixo alithobela amatye izoyisa intshaba sakhe ngoku nakhona phakathi